Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Cymhwyso ailadrodd y rheol gadwyn. Mae gyda ni yma nawr ffwythiannau trigonometreg bellach, sec x, cosec x a cot x, a sut ydyn ni yn differu rhain. Felly os gosodwn ni yn hawl i sec x, mae hwnna'n golygu sec x yn 1 dros cos x. So gosod cos x i'r pŵer minus 1. Ni ffili gweud cos minus 1x achos mae hwnna'n golygu y ffwythiant sy'n gwrthwneud cos. A mae cos x i'r pŵer minus 1 yn 1 dros cos x. Wedyn ni'n gallu differu gyda'r rheol gadwyn. Felly boed i bedol fod yn hawl i cos x, mae u dx wedyn yn hawl i minus sin x. Differu cos yn mynd yn minus sin. Felly mae yn mynd i fod yn i bedol i'r pŵer minus 1. Du wedyn yn mynd i fod yn minus i bedol i'r pŵer minus 2. I bedol yn hawl i cos x, felly mae minus cos x i'r pŵer minus 2 gyda ni. Defnyddio rheol cadwyn, felly dx yw du minus du dx. Du yw hwn, beth eithon ni o hyd i, a du dx yw minus sin x. Felly mae 2 minus dyn ni yn mynd yn plus, a mae sin x dyn ni rhannu wedyn dy cos sgwar. Felly mae cymryd yr un o'r coses na, mae 1 dros cos x lluosi sin dros tan, sin dros cos sy'n tan. Felly dyna beth oedd gyda ni, ni'n mynd i newid hwnna i 1 dros cos lluosi tan, felly mae differiad sec x yn sec x tan x. Yn cael ei roi i chi, ond felly bod nhw'n gofyn i chi brofi fe. Cosec, differu cosec. Mae differu cosec yn dilyn dull tebyg iawn i dull sec x ac yn arwain at, felly differiad cosec x yw minus cosec x cot x. Felly, gwnewch chi differu hyn, mae eisiau chi ddilyn trwy'r patrwn i weld chi'n cael yr un ateb a dilyn y patrwn i'ch helpu os oes angen. Felly, gwnewch chi honna. Ar gyfer cot, y bach yn wahanol, felly yn hawl i cot x, a mae cot yn 1 dros tan. Felly mae gyda ni tan x i'r pŵer minus 1. Wneud yr un peth, felly tan x i'r pŵer minus 1 fel u i'r pŵer minus 1 yn mynd i fod yn minus 1 tan i'r minus 2. Lluosi gyda differiad y tan. Felly rheol cadwyn yma eto, felly minus tan i'r minus 2. Lluosi differiad tan sy'n sec sgwar. Felly mae gyda ni fyna nawr, a mae tan yn sin dros cos, a gan bod a minus gyda ni, felly minus yn mynd a fe lawr y gwylod neu flipo fe. Felly mae 1 minus oedd gyda ni'n dod tu fas, cos sgwar dros sin sgwar, lluosi 1 dros cos sgwar yw sec. A mae hwnna, mae cos sgwar yn canslo, felly gadael fi dy 1 dros sin sgwar sy'n cosec sgwar. Felly differiad cot yw minus cosec sgwar x. Ailadrodd rheol y gadwyn. Gwelwyd os yw yn hawl i fx, fgx, gallwn ni ysgrifennu yn hawl i fu a u yn hawl i gx. Felly un ffwythiant sydd gyda ni fyna. A bydd du dx yn hawl i du lluosi du dx. Differu'r yn ôl u a differu'r u yn ôl x i ddefnyddio rheol gadwyn. Os y'n ni'n ymestyn hyn, fel bod 3 ffwythiant yn ni, mae f yn gweithio ar g sydd hefyd yn gweithio ar h. Felly gallwn ni ysgrifennu f u, yn hawl i f u, lle mae u yn gv a v yn hx. Felly hx i ddechrau, g yn gweithio ar hwnna, a f yn gweithio ar hwnna.
Felly bydd gyda ni tair cadwyn yn y reol gadwyn. Dy, dx yn haflu dy, du, lluosi du, dv, lluosi dv, dx. Gallwn drio'r syniad hwn i ddifferi yn haflu sec sgwâr x cubed. Mae 3 ffwythiant gyda ni yma. Mae x gynta yn cael ei ciwbo, galwn ni hwnna'n h. Mae hwnnw yn cael cymeryd sec o'r ateb, felly mae sec x cubed dyn ni, gael hwnna'n g. A wedyn ni'n sgwaro'r ateb hwnna, felly mae sec sgwâr x cubed dyn ni, gael hwnna'n f. Felly ysgrifennu'r ein, f yw u yn cael ei sgwario, u yw g fi, sy'n sec o'r ateb, a wedyn fi yw h, x, lle ni'n ciwbo fe. Ciwbo fe yw fi, cymryd sec o'r ateb yw u, a cymryd sgwâr o'r ateb yna yw sec sgwâr x cubed. Felly cymryd nhw yn eu tro, felly du yn mynd i fod yn 2u, du dv yn mynd i fod yn sec fi tan fi, wnaethon ni hwnna slaid blaenorol. A wedyn dv dx yn mynd i fod yn 3x di sgwario. Cael rein at ei gilydd gan defnyddio'r reol cadwyn, felly du, lluosi du dv, lluosi dv dx, a ni'n cael 2u, lluosi sec fi tan fi, a lluosi dy 3x sgwâr. Ni angen hwn yn her mae x, felly mae angen ni roi bethau nôl. U oedd sec fi, felly mae 2 sec fi, lluosi sec fi, lluosi tan fi, lluosi 3x sgwâr. Gallwn ni tacluso hwnna cyn amnewid am y fi. Felly mae gyda ni sec sgwâr fi, tan fi, a wedyn ni 6x di sgwario. Yn lle fi, ni'n gwybod bod fi yn x cube, felly ni'n gallu gosod yr x cube mewn. Mae 6x sgwâr, lluosi tan x cube, lluosi sec sgwâr x cube hefyd. A mae hwnna yn trefn weddol synhwyrol. Mae'r x's ar y dechrau, mae trigs wedyn, a'r trig a'r pŵer ar ôl y trig heb y pŵer. Felly dyna pam maen nhw'n yr fformat yna. Na gallech chi fod yn neud rhain wrth weld, mae'n dych chi sec sgwâr yn gweithio ar x sy'n cael ei ciwbo. Felly gallech chi wneud y sec sgwâr sy'n mynd i fod yn sec tan ar x cubed, a wedyn llosi'r differiad yr x cube mynd i fod yn 3x sgwâr. Wnaethon ni'r yngofyn i'r sec sgwâr gyda. Felly 2 sec i'r pŵer 1, 2 sec i'r pŵer 1, lluosi sec fi tan fi ar gyfer yr sec i hunan, a wedyn yr x cubed yn mynd yn 3x sgwâr. Felly naillach chi'n trio wneud yn eich pen, ond byddwn ni'n awgrymu bod chi'n cadw'r u's, v's a ys a x's i wneud yn siŵr bod chi ddim yn gadael dim mas os chi'n gwneud y reol gadwyn sawl gwaith.